Ayidde burte. Yee. Keere lagalli. Keere holla. Dixumma holla. Xumma holla aneekkira daae bushshume. Keere holla. Agarsiisimmo. Ee. Lowo Deeni geya qarri. barrisi'noommo. Di barrisidhinoe. Ya Yohaannisi Waagiso yinanni yaamameemmo. Hee'noommohu Malga woradira Sintaarii olliira giwirinnu ogeessaati. Ani Burtukaani Kambaatiti Sintaari qabalera heereemma. Tini Burtukaani Addisi olliira Sintaari qabalera Addisi olliira woyyaabbino lukko ce'ino meyaate arso adderitteeti. Burte sa'u yannara wosincho abbeemmo yee kae qaxaroommo. Hakkoye kayinni xa teyo abboommona haaro woyyaabbino lukko ce'nanni gara kulattase? Ee kuleemmase. Woyyaabbino lukko ceoomma gede kuleemma'nena ofolle xa. Burtete lukko ceate hiikkite chaalitta? Ishi lukko tenne sidaancho lukko alba ceoomma ceummahu gedensaanni tee lukko woyyaabbinota uuneemmoe yite gibirinnu dagge ka'eentinni xa'miteennae xa'mitue gedensaa mine la'eenna hattee lukko adhe ka'eentinni ce'e mini'yara qo'loomma. Ate mine koye loosirate maa hasiisihe? Hiitto assite loosiritta? Ishi tenne qorqorrono qixxeessirumma misimaareno qixxeessirumma gedensaanni koye baalankare qixxeessireenna hakkuyi gedensaanni koye gunde hee'noonni. Xa tini Burtukaani Kambaatete yineemmoti kowiicho 4 qorqorro iimira 1 qorqorro cufanaho xaqqa'me horoonsidhe lukkote mine ikkinoha 3 metire seendillesi 1 metire godowasenna hee'noommohu kowiicho lukko hossanno basera gongo'mita woyim hossanno baseeti. Tenne hossanno base 2 metirenni na mittena daratu metirenni loonsoonniho. Mitturi fulaawi e'aawi fultaawi dino. Ka'aanni ko'i lowo mini giddonni xullo noosi, hakkuyi woroo hige e'awo, kawiinni hakka higge higgawo yaate. Kawiichi diilallo adhitaawaati, mittu adagi diillansa, kunninni iimano woroono shaffanaminoho. Ishi mineno rosiisittena kunni giddo roonsiricha uduunnichi maatinna maati? Kuni waa agganno uduunnichooti, kuni sagalensa ittanno jookaati. Kuni qole kaeentinni forishiku sagalensaati. Kuni qosxaho, kuni sagaatuuraho. Mimmi amadde hakko waa worre raga rosiiseemmo. Togo assi'ne ka'neentinni waa hatto assine ka'neentinni tu'ne horoonsi'nanni. Tini waansaati. Mimmi konne togo assite ka'eentinni lukkokkira horoonsi wodhite ka'eentinni raasi horoonsi. Konne ka'eentinni qotsansa haare ka'eentinni barrensara tire ka'eentinni togo asse ka'eentinni tire ka'eentinni lae konne togo asse ka'eentinni usureennansa lukko'ya hakkiicho ittanno. Togo assite ka'eentinni lukkokkira atino adhittaro horoonsiratta. Ishi Mimmi konne sagaatura haadhe ka'eentinni togo togo assidhe ka'eentinni wolu bashite eaa ikki gede hatto assidhe ka'eentinni minikkira qole qoshaashu eaa ikki gede horoonsiratta. Togo assidhe ka'eentinni sagaaturakki togo assidhe ka'eentinni horoonsiratta. Tini base quuphe qaltaa baseeti, tini galtaa baseeti. Assite ka'eentinni haadhe sagalensa kunninni hatto assite ka'eentinni usudhite ka'eentinni minekki hatto assite ka'eentinni horoonsiratta. Konne waa hatto assite ka'eentinni haadhe ka'eenti koye abbite ka'eentinni hakko horoonsidhe lukkokkira hakko xaqqa'matta. Koye lawannorichooti. Wo'mankare egensiisoottaena tonnente lukkichora mageeshshaati xaqqa'matta? Kuni forishiki tonnente lukkichora mitto barra hosiisannonsa. Sagale geeshshoottana waa mageeshsha hattase? Barrunni laha geeshsha qolte ka'eentinni uutanninsa hakko xaqqa'matta. Shirika dikkinannasi kuni maanni maanni loonsoorichooti? Kunni giddo miqicho, mundiicho, qamade, aasa baalankare ka'neenti qammammoonnirichooti. Koye horoonsiratta lukkokkira adhittaro kuyi gana. Isi kuni shaanu Horo aannonina maahonna maaho xaqqamanno? Viitamine Eeti yinannihura quupheho xaqqamaarichooti. Ishi sagaatuuru maaho xaqqamanno yite egensiisittanke? Kuni qole kaeentinni qinqi'me daggaa ikki gede qoshaashu heeraakki gede qoorsaarichooti. Ishi tee lukko cea jammarittankunni maa horo afiritto? Qaaqqo'yara dancha gede lukkichi'ya qaleenna dancha gede qaaqqo'yara itisireenna qaaqqo'ya kunni darinni horoonsiroomma gede togo ikkitinona atino ganaanni qaaqquullikkira togo assite horoonsiratta. Konnericho ati horo assirattari maahonna maaho xaqqamaa? Anino horoonsire kaeentinni gobbaadinnino hidhe kaeentinni laamba hidhe kaeentinni xaqqa'me kaeentinni gobbaanni birre adhe kaeentinni kunninni gabe assire horoonsiraa noomma. Urte lowontanni galaxxeemmahe tenne afirakkirana yaannisi tee lukko hiikki afi'nanninni ceate hasire noomma. Danchaho lowo geeshsha Mimi tini lukko giwirinnu widoo leeltaate. Afirattaa ikkiro kaa'leemmo. Burte lowo geeshsha assoommo assoottaerira bexaam lowonta galaxxeemmohe lowo geeshsha. Mayinni ootta timirtenni mannu lowo rosicho afirino hakkuyi daafira lowontanni Malganna Sintaari su'minni galaxxeemmohe. Atino kayinni Mimicho woshshatto ayirrisse kawira dagge tenne rosicho adhite hasattokki eakkira bexaam galaxxeemmohe lowo geeshsha. Maassiro. Maahoyyena xa konni garinni burtukaani kambaatite gatenna woyi mine assinummo coyi lowo geya mannaho lowo rosicho uyino gedeeti. Hakkuyi garinni lukko cea uyitannoti horo konneeti yine kiirrayi ikkite umihunni lukkonke mine hossa daafira mullurichi gede ikkite moyichoho diaamantanno. Layinkihunni gate wixi'noommota aye murono chigginye dihuntannonke. Sayikkihunni woyyaabbino sagale uyineemmonsa daafira barru barrunni quuphe uyitannonke. Hakko quuphino demmo ma assi'neemmo oosichinkera sagale ittawo gede sagalete taaltino sagale woyim woyyaabbino sagale itisirate kaa'laonketa. Shoolkihunni eote buicho ikkinonketa mininkera mininke maatera eote buicho ikkinota. Ontihunni shiima basenni lowo gawe afi'neemmota woyim lowo eo afi'neemmota buuxe kulate hasireemmo yaate። መጀመሪያው ነው የመጀመሪያው እንቁላል እኮ። Thank you. Addisi olliira Siltaani qawalera Addisi olliira woyyaabbino dikko je'ino meyaate arso adderi. Burte sa'u yannara rosiisa hakkoye kayinni atera hoogona haaro woyyaabbino dikko gara kulattase. Kuleemmasi woyyaabbino lukko ceoomma gede kuleemma'nena ofollite. Burte tee lukko ceate hiikkite jaali? Ishi lukkote mine sidaancho lukko alba ceoomma ceummahu gedensaanni tee lukko woyyaabbinota uuneemmo yite qiniinu dagge ka'eentinni xa'miteennae xa'mituhe gedensaanni mi'na la'eenna hattee lukko adhe ka'eentinni cee mini'yara qo'leemma. Ate mine koye loosirate maa hasiisi? Hiitto assite loosira? Ishi tenne qorqorrono qixxeessinumma misinaareno qixxeessinumma gedensaanni koye baalankare qixxeessineenna hakku gedensaanni koye gundeemmo. Tini burtukaane kan baattote yineemmoti kowiicho shoole qorqorro iimira mitte qorqorro cufanaho horonsidhe lukkote mine ikkinoha 3 metire seedillesi 1 metire godowatenna hee'noommo kowiicho lukko hossanno basera gongo'mita woyim hossanno baseeti. Tenne hossanno base 2 metirenni na mittenna daratu metire loonsoonniho mitturi fulaa ka'aa loonnu giddonni xullo noosi hakku woroonni kawiichi hakko geeshsha yaate. Kawiichi diilalla qixxaawaati. Mitto dagi diillansa imano. Ishi mineno rosiisidhenna kunni giddo horonsi'ritta uduunnichi maati? Kuni waa agate uduunnichooti. Kuni sagalensa ittanno jookkaati. Kuni qole kaeentinni koroshoho sagalensa. Kuni qostaho kuni sagaaturaati. Kuni amaaru waa agate. Konne togatte ka'eentinni lukkokkira Konne sagaatura haadhe ka'eentinni togo togo assite ka'eentinni wolu bashite daa ikki gede addi assite ka'eentinni minikkira qole qusaatu daa ikki gede horonsi'ratto. Togo assite ka'eentinni sagaaturakki togo assite ka'eentinni horonsi'ratto. Tini base quuphe galtaa baseeti, tini galtaa baseeti. Assite ka'eentinni haadhe sagalensa konninni hatto assite ka'eentinni ishigite ka'eentinni minekki hatto assite ka'eentinni horonsi'ratto. Konne waa hatto assite ka'eentinni haadhe ka'eentinni koye abbite ka'eentinni hakko horonsidhe lukkokkira hakko xaqqa'mi. Koye lawannorichooti. Wo'mankare egensiisoottena tonnente lukkichora mageeshshaati xaqqa'mitte? Kuni forishiki tonnente lukkichora mitto barra hosiisannonsa. Sagale geeshshoottana waa mageeshsha hattase? Barrunni laha geeshsha qolte ka'eentinni uutanninsa hakko xaqqa'matta. Shirika dikkinannasi kuni maanni maanni loonsoorichooti? Kunni giddo miqicho, mundiicho, qamade, aasa baalankare ka'neenti qammammoonnirichooti. Koye horonsiratta lukkokkira adhittaro kuyi gana. Isi kuni shaanu horo aannonina maahonna maaho xaqqamanno? Viitamine Eeti yinannihura quupheho xaqqamaarichooti. Ishi sagaaturu maaho xaqqamanno yite egensiisittanke? Kuni qole ka'eentinni qinqi'me daggaa ikki gede qoshaashu heeraakki gede qoorsaarichooti. Ishi tee lukko cea jammarittankunni maa horo afiritta? Qaaqqo'yara dancha gede lukkichi'ya qaleenna dancha gede qaaqqo'yara itisireenna qaaqqo'ya kunni darinni horoonsiroomma gede togo ikkitinona atino ganaanni qaaqquullikkira togo assite horoonsiratta. Konnericho ati horo assirattari maahonna maaho xaqqama? Anino horoonsire kaeentinni gobbaadinnino hidhe kaeentinni laamba hidhe kaeentinni xaqqa'me kaeentinni gobbaanni birre adhe kaeentinni kunninni gabe assire horoonsiraa noomma. Urte lowontanni galaxxeemmahe tenne afirakkirana yaanni sitee lukko hiikki afi'nanni ceate hasire noomma. Danchaho lowo geeshsha na Mimi tini lukko giwirinnu widoo leeltaate. Afi'ratta ikkiro kaa'leemmo. Burte lowo geeshsha assoommo assoottaerira bexaam lowonta galaxxeemmohe lowo geeshsha. Mayinni ootta timirtenni mannu lowo rosicho afi'rino hakkuyi daafira lowontanni Malganna Sintaari su'minni galaxxeemmohe. Atino kayinni Mimicho woshshatto ayirrisse kawira dagge tenne rosicho adhite hasattokki eakkira bexaam galaxxeemmohe lowo geeshsha. Maassiro. Maahoyyena xa konni garinni burtukaani kambaatite gatenna woy mine assinummo coyi lowo geya mannaho lowo rosicho uyino gedeeti. Hakkuyi garinni lukko cea uyitannoti horo konneeti yine kiirra ikkite umihunni lukkonke mine hossa daafira mullurichi gede ikkite moyichoho diaamantanno. Layinkihunni gate wixi'noommota aye murono chigginye dihuntannonke. Sayikkihunni woyyaabbino sagale uyineemmonsa daafira barru barrunni quuphe uyitannonke. Hakko quuphino demmo ma assi'neemmo oosichinkera sagale ittawo gede sagalete taaltino sagale woyim woyyaabbino sagale itisirate kaa'laonketa. Shoolkihunni eote buicho ikkinonketa mininkera mininke maatera eote buicho ikkinota. Ontihunni shiima basenni lowo gawe afi'neemmota woyim lowo eo afi'neemmota buuxe kulate hasi'reemmo yaate። መጀመሪያው ነው የመጀመሪያው እንቁላል እኮ Tenne lukkote horo konneeti yinannikkite kiirre difullaayite. Ikkona kayinni tini lukkote ninke teo rosicho uyinummo lukko umihu zirrinsa kookite. Kookite yinanni zirriyaati. Tini kayi kuni zirriyi quuphehonna maalu zirriyaati. Insa kayi hiitto assine afi'neemmo yiniha ikkiro arso addere mitteenni mittu ontu waaxo woynim limaati budunetenni tadarajae xa'mitunkero gibirinna horo xa'mituro qallaalunni afi'ra dandiinanni. Maayye xa kawiinni harunse kae yeemmo'neti ani nooenna ogimma'ya garinni Sidaami zoone daga'yara tenne qallaalu ce'nanni ceatto shiima basenni lowo buicho eonnita afi'nannita wo'manti daga horoonsidhawo gede wo'manti daga harunsitawo gede afi'nanni doogonna ce'nanni gara harunsite ka'e danchummatenni eote buichora iillitawo gede egenno'ya beeheemmo'ne galateemmo'ne lowontanni.